Ultimo dianan aki e preparacionnan a bira mas duro cu nunca. Nos mester a pone e laatste puntjes op de i, pero mi ta kere mi a haci tur mi esfuerso y Aruba lo bay wak esey tambe riba e escenario internacional. Un eleccion hopi duro, e candidatonan ta hopi fuerte, pero mi ta kere Aruba a logra resalta aña pasa y esey ta haci tambe cu e bista di e huradonan tambe ta riba Aruba e aña aki. Y manera mi a haya oportunidad pa bay Miami caba, mi ta kere awor aki ora mi bay shita lo mi bay e headquarters tambe. Dus mi ta kere nos ta bayendo na e bon caminda y nos ta bay logra. E preparacionnan en general tabata basta fuerte, mirando mi background como no tabata full como modelo, pero nos a haci tur nos best, nos ta dunando 200%. Na Thailand nos ta bay sigui train, pasobra mi tin par di dia prome cu mi e competencia cuminsa. Dus no, e ta bay ta super great. E biahe ta super largo, casi 27 si no ta 28 ora. Dus un biahe super largo, mi ta bayendo di Aruba, nos ta bay Boneiro, Boneiro Amsterdam y di Amsterdam Bangkok. Dus un biahe hopi largo. Awor aki mi no tin ningun persona ta acompaña mi, mi ta bayendo mi so, pero mi ta gusta biaha mi so tambe si. Y mi famia lo bay despues cu mi, mi tin famia, amistadnan cu lo bin despues pa bin apoya mi na e competencia final. E mensahe m'a trece ora m'a participa na Miss Aruba tambe y lo mi kier hib'ele na un stage internacional. Toevallig den e dianan aki mi ta bay release un cantica cu m'a skibi tambe cu e mensahe. Anto esaki ta trata tocante pordon, laga los y e decision hopi biaha no ta facil, pero algo sumamente importante y esaki ta algo mi lo kier trece mas padilanti.